Халӑх юрри-кӗввине парнелекен уяв ҫак кунсенче Чӑваш Енӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче Раҫҫей юррисем янраҫҫӗ. Надежда Бабкина пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ фестиваль-марафон паян Ҫӗрпӳ халӑхне савӑнтарать. Ӗнер уҫӑ саслӑ артистсем Вӑрнар тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Надежда Бабкина йӗркеленӗ Раҫҫей юррисен фестиваль-марафон ҫӗршывшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӑл тӗрлӗ наци халӑхне пӗрлештерсе вӗсен культура ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетет. Вӑрнар тӑрӑхӗнче пурӑнакансем паллӑ артистсене чылай кӗтнӗ. Пысӑк уяв асра юлакан тӗлпулу парнеленипе пӗр танах районти фольклор ушкӑнӗсене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма та май парать. Надежда Георгиевнӑпа пӗр сцена ҫинче пулма тӳр килнӗшӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Хамӑр вырӑнти йӑла-йӗркене кӑтартса хамӑр вырӑнти такмаксемпе пулатпӑр. Питӗ хумхануллӑ самант паллах. Ӗмӗрех асра юлмалли самант пулчӗ тесе калас килет. Санар фольклор ушкӑнне районта аван пӗлеҫҫӗ. Ансамбльти артистсемсӗр пӗр уяв та иртмест тейӗн. Хальхинче вара тӑван тӑрӑхри сцена пач урӑх енчен уҫӑлса ҫӗнӗ туйӑмсем парнеленине палӑртать Галина Иванова. Надежда Бабкина тухнӑ сцена ҫине тухсан тата хавхалануллӑ, тата кӑмӑллӑ юрлас килет. Пӗтӗм сас янласа, кӑшкӑрса пӗтӗм, пӗтӗм чун савӑнса каять. Ҫакӑн пек фестивальсем пирӗн Чӑвашра тата нумайрах пулччӑр. Эпир те унта нумайрах хутшӑнар. Пӗрмаях янраса тӑтӑр юрӑ. Уяв лапамӗнче Вӑрнар, Элӗк, Йӗпреҫ районӗсенчи 3000 ытла ҫын савӑнчӗ. Илемлӗ юрӑ-ташӑ, хӑйне евӗрлӗ хусканусем, чаплӑ костюмсем, флешмоб пӗтӗмпех нумай нациллӗ ҫӗршыв культурине палӑртрӗҫ. Раҫҫей юррисен фестиваль-марафон малаллах пырать. Пултаруллӑ ансамбль ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутая, 17-мӗшӗнче Кӳкеҫе, 18-мӗшӗнче Куславккана ҫитсе килӗ. Вӑрнар районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Лампасова, Бахтияр Велеев.